Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, April ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ 11 ka naˉ 1, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve pa taw g'a piˇ-oˆ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la piˇ tuˬ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve kaꞈ chi hui hui chi ma ma cawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, g'aw caˉ yawˇ hui ehˍ cawˬ k'o kaꞈ, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ e k'oˆ kaꞈ jiˆ tawˆ e g'a tuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ tehꞈ k'o, yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ g'aˇ va ve leh G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ 11:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ law taˍ ve chi ngaˬ hui yonˍ ve pa taw awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yonˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ mawˬ, mehˆ shiˍ tiˉ k'o maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ ve, chi ve htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ g'aˇ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le yawˇ g'a taˉ-aw laˇ? Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 8 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ shinˉ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ htawˇ na yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Yonˍ ve pa taw, yawˇ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ ve chaw hk'e yawˇ hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ hui geh aˉ po k'o teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kawˍ taˍ te taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ jaˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ k'oˆ ve chi teˇ hkui yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ leh yawˇ ve awˬ haiˬ Yaˍkoˆ htaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ, mvuhˇmiˬ chi ve yawˇ maˇ g'a sheˍ kaꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a tuˬ yoˬ hk'a lehˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'e le G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ biˇ g'aˇ va ve yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a ve yoˬ meh. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Giˇdeonˍ hpehꞈ ve le. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 leh ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ chehˇ ve Miˇdiˍanˍ chaw htaꞈ ca te luˬ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ, a shu kaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw, yawˇ awˬ to kaꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ htaꞈ hk'awˇ jawꞈ chehˇ ve k'o, hk'awˇ te chehˇ ve shu mawˬ la dawˇ leh, ca te luˬ la dawˇ leh, yuˬ k'ai la, hiˉ k'ai la dawˇ leh, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve G'uiˬsha ve chaw k'oˆ leh yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve hk'aw lo yawˇ maꞈ moˍ shawˍ ve chaw 32000 g'aˇ, oˇ maˇ jaˇ k'awꞈ k'oꞈ e peuˬ a k'oˆ ve, 22000 g'aˇ k'oꞈ yoˬ kaꞈ te 10000 g'aˇ cawˬ sheˍ, oˇ maˇ jaˇ k'oˆ leh iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ tcuh leh hpuiˇ hk'e le te dawˬ ve chaw 300 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Miˇdiˍanˍ chaw htaꞈ ca bawˆ e ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, yawˇ chaw 300 g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˇdiˍanˍ chaw htaꞈ g'a taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw, Giˇdeonˍ yawˇ ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Nawˬ hui chaw maˇ leh ca bawˆ e leh g'aˇ k'o, nawˬ hui chaw maˇ leh g'aˇ ve k'oˆ tuˬ ve k'oˆ leh, yawˇ chaw 300 g'aˇ ceh tiˉ te Miˇdiˍanˍ chaw htaꞈ ca bawˆ leh g'a taˍ ve chi, Giˇdeonˍ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma yonˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ mawˬ laˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ peuˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ Giˇdeonˍ hk'e le ve yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 5 te 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Roˉmaꞈ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ naˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca k'oˆ piˇ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ aˉ hk'aw lo k'ai leh naˬ ve htaꞈ gu piˇ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ shaˍ laꞈ nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ shu hawˉ kanˉ te chehˇ ve Ngaˬ k'ai k'oˆ piˇ k'o k'ai ve, laˬ k'oˆ piˇ k'o laˬ ve, chi hk'e k'oˆ piˇ a htaˇ, awˬ htoˇ, chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e ceh ceh yonˍ ve chaw ngaˬ maˇ mawˬ jaw k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh leh, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na la piˇ peuˬ k'oˆ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to maˇ k'ai kaꞈ na la peuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maꞈ poˍ ve awˬ ceˬ paˍ chi na la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi hk'e taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ tawˇ yaw ve ceh kaꞈ na tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ k'oˆ yuˬ a ve hk'e le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 25 tehꞈ 39 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh, oˇ teˇ kaˬ ceh tiˉ tawˆ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ mawˬ jaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn kaˇ jaw ve ceh, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ yaˇ miˇ haˉ taˍ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ suhˍ jawˇ ve chi awˬ, 12 hk'awꞈ gaˬ awˬ naˉ le, yaˇ miˇ haˉ 13 awˬ hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ leh awˬ hk'aw leh, 12 hk'awꞈ jawˇ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, yawˇ ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ hpaˆ chehˇ chi awˬ paˇ neˇ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ chi awˬ suhˍ jawˇ ve a naꞈ pa taw yawˇ awˬ to shu geh tawˆ e maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na e laˇ ve htaꞈ kaꞈ ca k'oˆ piˇ leh, a ciˉ gu na e laˇ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, chaw moˍ lonˉ awˬ kaꞈ awˬ beuˆ loꞈ e leh hk'e yawˇ ve aˉ poꞈ ceh ngaˬ ca htawˇ a ve ceh kaꞈ ngaˬ na e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve, ca hk'e te yonˍ ve pa taw, yonˍ ve hk'e le ca beuˆ loꞈ e leh ca htawˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ nawˬ kaꞈ na e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Yonˍ ve hk'aw yawˇ geh laˬ ve chaw htaꞈ shiˍ ve, yawˇ kanˇ paˆ tawˆ e ve htaꞈ jawˬ ve pa taw ngaˬ a shu htawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ caꞈ heuˆ beuˆ chehˇ ve awˬ hk'aw leh a shu shiˍ tuˬ le tehꞈ chaw awˬ taꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ htaˇ, maˇ heˆ, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na htawˇ ve chaw cawˬ ve k'o, yaˇ miˇ ma chi yawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ leh, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'a maˇ maˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve le. Mehˆ shiˍ mawˬ ve pa taw kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ chi teˇ ceuˬ chi, oˇ caˇ yawˇ hui cawˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha te puiˉ ve, G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ peu a ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ yonˍ leh peu a ve, G'uiˬsha hk'oˆ hk'a biˇ biˇ chiˇ aꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 24 awˬ hk'aw lo, pawꞈ hpeuˆ leh k'aˍ ve neˇ geh a ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ pa htaꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. A ciˉ ga laˇ k'o ngaˬ yonˍ maˇ biˇ. Maˇ yonˍ biˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha geh yonˍ ve biˇ la tuˬ lawˬ hpehꞈ ve awˬ lawn cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve maˇ biˇ sheˍ laˇ, maˇ biˇ sheˍ k'o kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha geh hto piˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ yonˍ maˇ biˇ sheˍ ve biˇ la tuˬ ga laˇ. G'uiˬsha ngaˬ yonˍ maˇ biˇ sheˍ ve ngaˬ ha k'aˉ leh ga laˇ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, yonˍ ve ceh tiˉ te. Awˬ lawn k'o yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai chehˇ ve chaw lehˬ yawˇ geh lo bon lawˬ bon ca k'o awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a yonˍ leh g'a k'ai ve, Heˍbrehˇ liꞈ 11 hkawꞈ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ k'ai g'a ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o laꞈ hk'eu laꞈ caˉ aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ hk'a shuˍ yawˇ hpehꞈ taˍ peuˬ ve, g'a taˍ peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ chehˇ le. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ te laˇ g'a ve htaꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ. Yonˍ ve yoˬ law k'o nawˬ yonˍ ve maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ tcuh leh nawˬ ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'e le g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve awˬ lawn, a shu htaˇ yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngeh chaweh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yonˍ leh g'aˇ va puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ shiˍ leh ngaˬ hui geh awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon dawˇ nyi leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ a naˬ gawˬ chehˇ ve kaꞈ, awˬ meuˇ e awˬ meuˇ e na la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu na laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, nyi ma peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon lawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a leh g'a te tuˬ cawˬ ve haˍ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ te ponˬ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi le le caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haˍ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh awˬ hpawˇ miˇ ma ceh tiˉ maˇ heˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'uiˬ hk'aw sha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw gaˬ la puiˉ ve dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh tawˍ daꞈ leh awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te biˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi ma mvuhˇ hti la ve yaˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ cawˇ ve te puiˉ tuˬ kaꞈ maˍ laˇ gaˬ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.